ເຈົ້າ ເຈົ້າ ນະໂອກາດທີ່ທ່ານປະທານສູນກາງແອວເພິ່ນເດີນທາງມາຊຽງຂວາງ ເພິ່ນຍັງເອົາເຄື່ອງມາມອບໃຫ້ທາງສະມາຄົມຂອງພວກເຮົາເປັນເຄື່ອງນຸ່ງຫົ່ມເນາະ ເປັນຫຼາຍໆ ຫຼາຍຊຸດອີກເນາະ. ເຈົ້າ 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 ເປັນເສື້ອກັນໜາວ 300 ຜືນເນາະ ມູນຄ່າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເນາະ ເພິ່ນມອບໃນໂອກາດທີ່ເພິ່ນມາຮ່ວມ ພີ່ນ້ອງເຜົ່າມົ້ງຂອງພວກເຮົາກິນທ່ຽງຢູ່ແຂວງຊຽງຂວາງ. ແຂວງຂອງພວກເຮົາເປັນແຂວງທີ່ມີອາກາດສົດຊື່ນ ແຕ່ວ່າຄ່ອນຂ້າງໜາວ. ເຈົ້າ ເຊີນຕົບມືຊົມເຊີຍເວລາເພິ່ນມອບນີ້ແດ່ເນາະ. ເອົາ ຂອບອົກຂອບໃຈນຳປະທານເພິ່ນເລີຍເນາະ ແລ້ວກໍເຊີນລົງທາງນີ້ໄປຍົນມະກອນພ້ອມເລີຍເນາະ. ເຈົ້າ ເຈົ້າ ຂອບໃຈຫຼາຍ. ເຈົ້າ ເນາະ ເຊິ່ງການນຳຂອງພວກເຮົາຍົນມະກອນນຳເພິ່ນເດີ ທັງຖ່າຍຮູບເດີ ທັງຍົນມະກອນເປັນທີ່ລະລຶກເດີ. Cái đi mong chén sòng cho nên sẽ đào tôi có hai tia. Quay cho cô dư, nửa uai nửa đẩy bán sport bóng lờ. Nửa lúc bé hua to sành cử nó nè. Nhó nhá là tay tua ua yo. Ua yo thái tu pon nè. Thái sàng ly nè, thái sàng ly tu pon nè, to sành cử nửa uai nửa đẩy bán sport bóng lờ. Nhó đồ tay trời nhá là tua nè, yo hai tia đe lấy tư tàu khẩu lái, nhá lấy tư tàu bỏ nó. Ca là cho tụ chứ nhá cho sổ bé về thi sổ no yo. Lấy yo hai tia hú nó tu sổ tông. Chua gì chi ca, bé chua ý ca. Tụ chứ yo qua đây xia lìa nè, lú xia xá tụ nè yo. Alo, tụ chứ thái ly hiến nó cử ra đấy là nó cho. Qua đây khởi đầu đấy. Lúc na là giờ phong passport đó rồi đấy là chỉ cũ cho đôi là nó cho. Thái ly nó cử đấy áo tu qua khổng bóng nè, là nó là chỉ cũ đôi là nó. Qua thứ ba khởi đầu đấy không nó là. Giờ thì đấy mà giờ thì để nó là chỉ nó là nó chứ.